O sengsaro seng asai phainani noima sekangno seng saimano. Pia o sengsano seng yakari thangnani seng noi second pano sawi mania. Abono sal burum no muni tongdi. Rang bai hamjangma. Obono o sengsani jotoni silai morok hegeba dam. Pia aroni bisingo rang bai hamjangma belai khena phelayo. Rangni bagui kaham borok phano hamya ngui thango. Pia hamjangmani bagui hamya borok phano baksa kaham ngui thango. Chikon bol hegaba jaya khaima jagano nung serengdi. Ana thangka kaisa sikon sa kopalano. Charung hegaba jahas kotono. Kotoro tukiri hegaba seklegi mano. Konono opuman hegaba lasi mongrekhan hingke. Nung aroni makang hanna khlai phai paidi. Nung samung kaham khlaiye bin sai koso kawoi. Bono haikase kok phirong mongredi. Nung bono bukhok bai walaye kok phirong mongtaredi. Bukhok bai phirong mongremani silai. Samung kaham khlai bin sai koso kawoi. Abose phirong mongrokhe tebo lasi mongma kukupo. Norok uitu belai dia nukha sakake belanya naithok. Gekrang jinis. Pia bisingo hingke motok jane mani tongo. Jeni borong moisebo oba hanyo muitu belai hai. Saka naithok phano baksa bisingo ke bekha hamya. Seng ketal manui manmani salai. Kesam manui kumawi hanyo hai taisa kipli man pimani. Abo sesini jotni silai tongthongmu. Jotono sawo angni ni gana wo tongo hnai. Ya kubikok sana thangka hingke nung jepro nini yakungbai sak pasai manya sak nini gana kebo tongya. Kosom kupur abo kunuya. Bigra gerui genang abo kunuya. Bukhawo hamjang mung tongkhe jesini yakromui phano theiya sakni bagui tongui thangui mano. Rang bai jora belai ni phelayo. Nung salburumno sawi mano nini yaphawo rang besuk tong. Pia nung omo sawi manya nini jora tai besuk tongkho. Surina sekang uitu khladi. Pok sana sekang khnadi. Subanya sekang khatidi. Senyani sekang wansukdi. Akarna sekang saitokdi. Bina sekang basina serengdi. Pogui maya seng mokomo. Hawi maya seng zorano. Sawi maya seng sini tinangno. Chiniwi maya seng borokno. Pai maya seng bekhano. Kipili man pia seng lai thangjak zorano. Ani kaisano talent tongo. Ani bokhorogo hajarta cinta tongo. Haifano ang muni beskango muni kelgai sawi mano ang kahamno tongo hnai. Engnai kisalerei. Kubino engnai. Engzenayo abahanyo engnai. Nini jora se hamya pia nini life hamya ya. Jora kisana singdi.